Debal honín hoó fare né bái? Bormalla buli debal honín buli hoó fare né? Ek nombor mazé foila first debal óilde ki? Ruáingar bútore ziín hudún, há, Ruáingalla ham gorír buli hoiyóre, mane, ei Ruáinga, Ruáinga bazi táikke diya, yá ekkán debala. Kintu cúçiyóre, alga óiyore baade, okule zaibálla ekkán arzu foida gorón. Mane, te tuñí intu cúçi no faille, tuñí intu alga ói no faille, tuñí añárar arzu keéngori goríba? Hotá buzón ni? Te foila cúrur debal yá ekkán né? Te dui nombor debal honnán? Ín ekkán ekkán hoité de binná fodor façi mon lager. Há? E bura bura manúic ínoré de asé, añáttu fonná fara mon gorí hoó foredde. Eçé koumor bútore bibinno dóronor hudún dak loiya manúic nái? Dak loiya mane ki? Bormar icára loiyóre ere, Bormaye banai diyé de dóro nái. Há? Te híine, te niti bitti eçé zamila rakí, manúicoré ul zolot félai di, somoi hárai de dilla ariya. Te hítarar ham óilde híin, hítara untú bunda uggúa uggúa dibo taráre, tará híin goríbo. Buijjó niya? Te yá uggúa debal. Te yar baade, emotto bonduk dóijje de udún gurum naiya, party, azadir nam dibo, bout dhoilla udhoilla nam ókkol no de na? Óine? Te híin de, Mog Borma maribar hotá dure ro, híin de uggúar cíkar uggúa boide, uggúattu uggúa kengóri basi tákibo yían añáttu de sinta yían lager de. Há? Ítara uggúattu uggúa basibo hoó de, ítara uggúa cíkar uggúa boni táikke de. Ítere ódede, mane ki uggúattu uggúa basite, mane ítarattu de inte hácor kiyamot daibo. Te hítara de bodda giyamma bazi giyói. Há? Ítara uggúa uggúa cúçi diyóre baade Mog maribálla zaibo hoóñtte. Mane, te yá uggúa. Te híba, ibá mazé mazé debal ibá bicí usol. Hotá buijjón né? Ibá Ruáingga koumolla bicí bodda usol debal yían. Ín hone banaiyé, Mog Bormaye banaiyé diya. Saiyó. Toi, híntu cúçiyóre, ar Ruáinggar bútore héndilla bála manúic uggúa uçíbo, bála tonzim uggúa uçíbo, bála ham goróiya udún uçíbo, ín uçí faribó na? E, edún tonzim ín tákile. Uçí faribó na, héndilla cómbob asé né? Héndilla honó uggúa aiyóre, héndilla Ruáingga koumolla ham goríbo de. Héndilla mor buzonot no aiyé, héndilla uçí faribó de yían. Ítara uiththó no dibo. Buijjó né? Zibar, mane ki, zibar muúntu za, híba yá bakkur gorí híba yá félaibo. Bodda bodda guya ókkol iín. Iín hátiyaror guruf ziín uiththé, Ruáingga koumor bútore, iín óilde bodda bodda guya. Hotá buijjó né? Guyab no dóro, kuñúr hoóidde, bodda bodda kuñúr hoóidde, kuñúr, kuñúr. Iín óilde bodda bodda kuñúr iín. Saiyó, iín Ruáingga koumor bútore kuñúr uiththé de iín, kuñúr hoóidde de. Buijjó né? Kessú no tákile, mane ki, ezzonor só ezzone hái félaibo. Ezzone ezzone háibo. Hotá buzón né? Toi yá uggúa dhebal. Yar baade ar uggúa dhebal ki? Eé? Ar uggúa dhebal óilde Moge ziín niki añára Ruáinggar baf, Ruáinggar hudún nojuwan ókkol ziín hudún Moge giya wa Muringga kutta failla gán gorí faledde. Eé? Híinor tuáñrar muúntu diyóre, tuáñrar sámne diyóre, híinor, tuáñrar larái híine goríbo diya. Tuáñra híin loi goríba de larái foila cúru. Héçe Mogor bac gondó nái. Hotá buijjó né? Yá uggúa dhebala. Híbare kurus gorí baade tuñí moiggar gar, moigga dúr, moiggar lot faiba diya. Eé, moigga yá hoddúr fisí soór tuñí. Óine? Yar baade Bormar hókumote húdun loi raikké Rohingyar fuain. Óine? Moge húdun loi raikké Rohingyar fuain. Iín óilde dhebala. Eé? Tuáñrar muúntu dibo de, tuáñrattú híin diyai za foribó diya. Hotá buzón né? Te yar baade fura Arkanor mazé total goríyore ek nombor dhebal óilde híba óilde Mog. Ei zibá asé íba. Buijjó niya? Ei zibá asé híba, íba baade morkiyále 3 mitar dhañr gorí banaiyé. Kiyólla héçe tinnúa sairgúa party miliyóre, uggúa óiyore, mane ki Arkanor mazé cúru gorí diya. Hotá buzón né? Híba aró dhañr óiyo, mane, híbar mazé nuclear mara foribó morkiyále, híba yián báñgite. Buijjó né? Ar uore mikká uçá foribó hoilé, morkiyále giya luçá foribó mon lager. Eé? Eçé añkasát uçí dibo, íin luçá foribó mon lager mottú. Yar baade okkul farai faribó de. Mane, te iín bekkún cúzuk tuáñra doódde no né? Muhajirin bóli hoó, enen hoór, muhajirinor maáni éilla niki? Muhajirinor maáni buzó né? Ziín moloi alem ókkol ziín asé, híine cúndor gorí buzái no der né? Muhajirin, añára zettót mazé muhajir óiyi, añára zettót mazé híjorot goijjí, mane nizor zan basaibálla bóli, mane híjorotor maáni óilde, mesal tu mesal, tuáñttú zudi, mane, zur gorí uggúa dola mara forer, otóba fura uore mara forer, honó uggúa héinla mala mara forer hoilé, tuáñttú muúntu zaiyóre, muúntu hái mariyóre tuñí íba dola maille zora, íba zuror sáte no fore. Hotá buijjó né? Íbar pawar hétun no táke. Tuñí zudi ficcá dui hái zaiyóre zudi maro, ficcá dui hái zaiyóre baade zudi muúntu ek hái ók, dui hái ók zudi aiyóre zudi tuñí maro né hoilé híba zuror sáte fore de íba. Añí mesal hoidde. Yíaiyó añára zettót mazé mojbur ói giyói, mane, ebbe forai no farir, borai no farir, añárattú ki gorá foijjé? Híjorot ówa foijjé, ficcá kini gorí sorka foijjé. Ficcá sorkon, sorkon mane ki tuñí híba ki loila de? Híba niyác loila de. Híba bol faraila de, bol loila de. Mane, yíaiyó añára zettót mazé híjorot goijjí, híjorotor maáni óilde, mane, híba mazé añárattú ki lowa foredde? Híba mazé toiyari gorá foredde. Híba mazé bol bana foredde. Mane, ficcá dui hái aiccí de íba, ficcá hái, hái, ficcá aiyón mane ki íba zuror sáte maron. Íbar pawar bicí ówa foribó maribár. Kiyólla tuñí ficcá aiyóre, há? Tuñí muúntu mane ki ekka zaiyóre, ekka mariyóre maro de tolla. Íba zuror sáte foribó. Tuñí to wáti tákiyóre zudi muúntu hái mari zudi maro né hoilé íba honódin zuror sáte no foribó. Hotá buzón niya? Honilla gorí buzáitam añí, honiyaré hon bacát. Te yíaiyó híjorotor maáni óilde, bol banon. Híjorotor maáni óilde, toiyari gorón. Ze wotonottún wafes aiccí, woton yíanor mazé ar moto zaite. Óine? Híba añárattú bolor sáte sáte zaiyum, mane, híbar mazé añára ekku théla ma goli giyé faijjum. Hotá buzón né? Te yíaiyó Allah taala añáráre héndilla ekká cúzuk diyé de, cúzuk yían mutabek añára ham no gorí. Añára híjorot hoói, muhájirin hoói, jahát hoói, foranai hoói, mujahid hoói, eto dóilla duniyar ebbere, duniyar mazé nai de hotá bekkún hoói. Mogor híinor maáni zudi añára buzí de óile, mane, híin mutabek ham ór né, añára ekká hoói aiccé sóo bái. Hé? Zon zon boni bekkúnottún ekkán be añárattún, ekkánor mazé be añárattún toiyar on accíl de ki? Hé? Moroiya de maroiya bonon accíl de. Maroiya bonoiya hozon? Híinoré de asé, híinoré de asé giya wa, art goríyoré de asé, blackboard or mazé de asé, giya hodún tulé né? Manúic hudún tulé né, héçe zaade bonduk de, diyóre baade, iín hoóde añárar laráibas, iín hoóde añárar fous, iíne Arkan azad goríbou, baki híinoré muúntu di aró unáre dhák maribóu. Organization banaibóu, ikká goríbou, ikká goríbou, fólana goríbou, dosana goríbou, zedún niki refugee kemot gorér eriya, mane siyasi guruf eriya. Hoité enkilab olaré añára asé support gorí enko, tará alfatta héçe refugee kemolla goré de. Hotá buzí niya? Tarár nirafottalla, tarár faidalla goré de uwá, añára saiyí de. Mane, héçe zodi uggúa zodi koumolla ham goré hoilé, híbare théli lamai, híbare honokkán goríyore baade, híbar zagat ar zon uçíbo. Hítare mari ar zon uçíbo, ítare mari ar zon uçíbo, ítare mari ar zon uçíbo, enilla guwát asé diya. Hé? Mari no failleyó, ek haza banat asé. Banat asé de, Rohingyaye tonzim banat be asé de, buzí né, intu banar, intu banger, intu banar, intu banger. Hé? Hono dagon, enilla wa. Rohingya tonzim bana óile hono dagon, enilla mikká. Hé? Eilla ken zamilat fori gila goi, añí huni fari, in Allah taalar gozob foijjé de, añára tuáñrar uore. Hé? Allah naraz óiye né añárar uore? Añára Kuran hádisor giya dahái daháiyor baade ezzonor ezzonot asé gorosi hásil gorir, hé? Ezzonor ezzonot biccác di biccác loir, hé? Iín bekkún fora uthí de ferekbazi, iín de asé din dórmore muúntu di di gorí diya. Hotá buzón niya? Te hé hísabe añárálla Allah bicí naraz óiye báiyain. Allah razi ó de héinilla Allar hañsé ruju óiyore, ói né? Hé? Allaye ki sar, Allaye ki hoiyé? Hé? Hé mutafek añára goríbolla buli toba tilla gorí Allar hañsé agottú giyói zaigói, saf ói zaigói. Yar baade Allah Rahámanur Rahím, Allar rahámot zatta añára Ziyán, ze uggwá insánor kodor górot táke, híbar kodor háñdanot táibo, zibár háñdanot táibo, híbar farat táibo, zibár farat táibo, híbar, ki hoó de, bóinot táibo, zibár bóinot táibo, híbar koumot táibo, endilla. Ehón kessú manúic ehón mamela ham solodde horé, ham social media ttún ziín 10 bosór, macállah, tabarakallah, ham goijjé, alhamdulillah. 10 bosór ham goríyaré main moksód óilde moidanor mazé Rohingyar nojuwan ókkol boçái don. Hámaha sacrifice gorá foribó de hísabe, yían sára honó rasta nái de hísabe. Rohingyar fuain dec felaiyaré ikká dui ikká doriyat morer, halot morer, farat morer, hín no moriyaré, hozar mora no moriyaré, házar mora moron, cóidi mora, cóidi dorja. Híyan fon, nizor báiye, nizor koume, nizor faijjaye, nizor uggwá egenaye, nizor fuaye, nizor, ítara híyan fon, héilla ekkán rasta dahái de. Rasta híyan óilde hontú refugee ttún, ziyánot híjorot óiye híyanottún. Ziyánor mazé maa boinaindor bolotkari bordac gorí no fari híjorot óiye, híyanottú bolotkarir bodola luwa. Híyanottú abar wafes zaiyóre bolotkarir bodola luwa. Híyan hattí gorá foribó, híjorotor zobinottú nojuwan ókkolottú gorá foribó. Nojuwan ókkol hín hár górottí nojuwan asé, hár farattí nojuwan asé, hár komitir mazé nojuwan asé, hár goinor nojuwan asé, hén no? Hé hísabe ehón macállah Bangladecor zobinottú hár farar torfóttu sistem boinné, kessú fara bad tákile hár farattú sistem boni giyé. Añárattú mehénnot gorá foredde, ziín bidecor mazé asé, hítarattú mehénnot gorá foredde, ziyán ham góror bútottún mozbutir sáte báiyor duwáiye duwá milaiyaré gorí faribó, íba faijja, mani, ofarat uggwá talto báiye miliyaré báiyor ham no goríbo. Talto báiye bifodot mazé, talto báiye báiyor ham no goríyaré, duwát mazé engori duwá basaiyaré no táibo. Íba mar fitor báiye táibo. Te hotálla ekkán usul torika asé, usul torika. Ziyán farar torfóttu hámaha gorá foribó, Arkanor hók adai gorá foribó, dini hók adai gorá foribó, ziyán farar torfóttu ena ziyán obaijjatti gorá foribó, ziyán obaijjatti gorá foribó. Sistem íba boinné, boinné de hísabe ehón hár farar manúic social mediar mazé asé. Behétor ham óilde fare farar héçe híjorotor zobinottú social mediattú dawot di faribó. Social mediattú dawot di faribó, main mozbuti ham. Farar nojuwan, farar murobbi, farar support, farar help. Bekkún farar torfóttu ónora hoddúr beci mozbut. Mozbut óiba bout lamba time, 10 bosór baade, macállah, ham yián óiye. Ere kissú manúic asé de, faraye basé de, endilla manúic asé. Íba ere social media mazé, íba farar mazé ere, íba ere faraye zeto basé, social media mazé íba híri kola. Íba farar mazé na íba mocuwara lor, na íba farar mazé somajor bacca ol tel fati íba íbare beralai diya hon fara. Héndilla manúic social media mazé guzori diyare baade ekbare farar zimmedari asé, hon en gore de deha zar. Te yián hoddúr mazé sapnar mazé gori fare. Kiyólla hoó sapnar mazé zeto mazé ham íba soler, hoi, hoi, lo, lo, íba zeto soler, te íba ham gori ar gori íba kúlai fare. Hakikotor mazé lami zabe, hoddúr íba zero ói zaibo. Ete zero, hoddúr zero ói zaibo. Zero, zero ói zaibo. Zero to ete bugula. Íba hoddúr, behayo na, uzu na, zero, zero bugula. Tó gul gulla maincé ere social media mazé dui ek para, íba ye 2016 lóti ekbare diyare bara mai mane hén gori buzor rano. Tó íba zodi Muhammad hakikotor mazé zane hén hoddé óile híyan mazé híyan óile bastob ham. Practically ham óibo de híba, gairoti ham, usulor ham, torikar ham óibo de honno, añár farattú 10 óibo. Añár farattú 20 óibo, añár farar zimmadar, añár farattú, ki hoó de, zimmadari gorí ar murubbi ókkole añár farattú nojuwan foóñsai masala. Híba óilde hakikot ham. Híbar mazé join ói no fare de farattú dherla hái de óile manúic social media mazé fit ó. Tótala social media beci gorom gorer tó. Tó main ham óilde buzá forer de ham yián usul torika. Faidó to farar fuar dóri. Hór suor finai dóiya farar fuar dóri. Balu dóri dóiya, hanuma lari dóiya farar fuar dóri. Toi gul gori dóiya farar fuar dóri. Hossa bissa sala dóiya farar fuar dóri. Bout beci usulor ham. Kintu macállah, tabarakallah, amir muhtaramor mehénnot. Moidani bái, ibár mehénnot loi ar ibár system boinné. Ham de hédayoti soler. Te ere ze fara manúcor mazé basa asé ar, manúice social media mazé, mane age lóti hore 2016 lóti ami safar fare, hore accíl hon gori ar buzor namazor mojlisor mazé walla bile zai no fari. Mojlis kobul no gore de, bala mojlisor mazé cóitan kobul no gore. Tohón cóitane ki gore? Ana cóitan tiyar namaz hoi, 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 ikká de ikká kusala de diyare ham gore. Hé? Ei bala foribo. Ham zeto támaha gora foribo, honnán torika sóiyi, honnán mazé mozbut, honnán mazé hók adai óibo, honnán to añárar mehénnot. Bana kuwa goi si si táke bole, faní no gora hon gora foribo. Ham hoó de yián ekkán limit táke. Ham yián añár limit óiye de ek hafta. Añáttu zodi yián 9 din ói zagói, hoddúr din íba añáttu ham átot no uçíbo. Toi limit hísabe uggúa kontrolor bútore ham gora foribó, hoddúr íba beci cúndor. Yián morkozor mehénnot, amiror muhtaram Háfez Ataullah sábor mehénnot, íba sáñti ókkolor mehénnot loi ar ham yián ziyán main point yiánor mazé foóñsiyé. Ere social media mazé guzori are, time borbad diya. Here, hoi, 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 de, ítara amol gora fore de, na bole ibar hakikot ki, iba ki mojlis yián kobul ói? Iba ki yián mehénnot goijje naki social media mazé sara biyan gore? Yián bahar ere beci manúic asé social media te mehénnot gore, bastobe mehénnot gore. Te endilla beci manúic asé, te onorattú báfa foribo de, ere zin diniyat taala loi guzorora, musallar giya bangori, inore uciyar saiba dori.